Ob tug khwv khwv thiab coj coj nyuam ces thiaj tsis tshua khoom los thaij duab ua ke los niam tij. Los no peb thaij ib thaj ua ke os. Los ntawm no na. Wb khwv khwv ces wb coj coj me nyuam ces wb thiaj tsis laib nrog koj thaij duab no tij. Thiab wb ho zoo tha ma xaj xwb, wb coj coj me nyuam wb tsis khoom tha qhov peeb ne. Tha qhov peeb ne, nab xub xub ho na. Nab xub xub. Cov phooj ywg sawv daws, hmo no twb yog muaj ua kaj zoo tshaj plaws, tij nkawd ho ua peb caug wb ho tuaj koom nkawd thiab ces hmo no twb yog kuv tus ntxhais tsis mus kawm ntawv, nws thiaj zov kuv tus me nyuam kuv thiaj tau tes los nrog tais mos thiab los nrog niam tij Kaim nkawd thaij video ua si no xwb os niam tij. Cia hnub puav tom ntej no seb peb puas muaj sij hawm peb puas mus ua si ua ke. Kuv tseem xav hais tias koj mus tsis tau kev deb thiab peb nrhiav sij hawm peb mus ib hnub pem Vaj Vias ha. Kuv xav mus tiag, cia lwm hnub. Kuv ob niag me nyuam taij taij tab sis mas tam no tseem tsis tau khoom thiab, cia hnub puav no khoom no ces peb mam li sib hu xov tooj peb mam mus, rau qhov ua kev ua thaj nruaj txog tam no tsis tau mus ib zaug li os, me nyuam yaus los xav xav mus thiab. Kuv nyiam pem kom txog pem os qhov nyuag nce toj zog es lawv muag roob ris los muag qwj lawm. Ok, pais kom txog qhov pem xwb. Pais sai sai xwb ces peb sawv ntxov mus ces ua si yuav tsaus ntuj ces peb twb mus txog rov qab los thiaj tsis sab sab koj lawm. Kuv xav tias yog mus lwm qhov deb deb ces tej zaum koj sab sab mus tsis laib. Es kuv twb xav ntawd kuv thiaj tias cia hnub puav no khoom peb mam mus li ntawd mas. Es cia yog tias kuv nrog Maiv Ntxawm nkawd pais pem Ub Doom Xais no ces cia peb los tso. Neb los ces yog tias Aib Npis tsis tau pais thiab nyab tseem phav hauj lwm ces wb tseem tshuav ib thaj. Aib Npis phav kiag peb hnub ces Maiv Ntxawm ua thiv xwb os. Ces Aib Npis tsis laib los ces wb tseem tshuav ib ob thaj neeb wb tseem ua tim tsev thiab ces wb tseem xav tias kom nyab thiab Aib Npis nkawd thaum nkawd tseem tsis tau pais hauj lwm thiaj tuaj koom laib thiab. Ces yog tias ua neeb tag tsheej sij hawm no ces peb mus ib hnub no na. Yog peb mus ua si ib hnub yom. Ob hnub ib kuv ob niag me nyuam taij taij sis kuv tias tos me ntsis tso. Li ntawd cov phooj ywg, yog tias hnub twg peb mus ua si no los peb mam thaij thaij rau nej saib os.